Chuir daltaí Scoil Sailearna fáilte roimh bhuaiteoir Steip 2025 inné. Téiste coran na bhuachtain te míl feriste I rihantar seachtainna. Tháinig beicir scoilinne agus bhí na gasar ansásta nuair a tháinig siad an coran, agus bhí cad a coppla gasar bearachtáil ar a gcuireann, agus bhí se an deas. Tá sí ionintach ag seanós, níach go le head riamh, agus tá sí an má múna. Tá an bródú leis Becky, Tá si an cordú mar duine, agus tá an sásta gur isise bhrua. Bhain me ansás as na ranganíine, rin si go leor go nach an stepan na linn, agus tantáirn go ramuid ag ceile le. Bhí sé spríú mar le máidir bhí mu a dansa le Becky. Bhí me cin an nervhí se go suasach. Bhí sé spríú, stead. Ní bhín héim dansa, ach ní bhín é breúir ní bhín dansa le Becky. Málam go rií óga chuidir seachar na commórta seo maiall gur óidir bród atá gomach tú an angáil suasas písebag damsa eile nó óra na rá nó dá na rá. Thosta mi sé chuir seachar na commórta seo agus féidir 9 ach an mbliana bhí an bua am agus le hartar trí na chead a bhéana nús tháinig mar sa dara háit, so is ionta chuir an cor an hortahála lem. Tá sé curtha ina líige bhuaiteoir Steip 2025 ar daltaí Scoil Sailearna gan IDS mian a grí agus leanúint ráig lena níireachtaí I go mórta sí I ggéirde. Róisín chéalachair Nuacht Cúla4 Scoil Sailearna.